Sonidos respiratorios patológicos. Los crepitantes. Los crepitantes son sonidos que se producen durante la inspiración por la presencia de líquido y secreciones en las vías aéreas pequeñas. Ocurren patologías como la neumonía y su sonido se asemeja al frote del cabello delante de nuestros oídos. Las sibilancias. Las sibilancias son sonidos que asemejan un silbido y que se escuchan en enfermedades como el asma, y es por obstrucción del flujo del aire en vías aéreas pequeñas, ya que hay un espasmo de la musculatura o una presencia de secreciones espesas. Y en el caso de los roncos, son sonidos graves semejantes al ronquido, los cuales se producen cuando hay presencia de secreciones espesas en vías aéreas grandes, como ocurre en la bronquitis.